for today's video mga kabyanan, ma-celebrate kita sing birthday ni Kaki 5 Junjun nilang tagaan. Amo ini ang amon nga handa sa amon hapagkainan kung sa diin gintipon-tipunan namon ang simpleng selebrasyon. Kag may pakanta sing happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, happy birthday! Blow your candle! Kagamo ini ang amon pagkaon. So healthy. May pakinilaw, may pasabaw, putsero, putsiko. Ay, ano gali? Pinamalhan. Kag syempre may palumpia, guys. Kag may pasinugba. Amo ini kadamo sing sources ang pagkaon diri sa Sagkay. Once again, happy birthday, Junjun nilang tagaan from K5 News FM North Negros family.